Ee yïn ë cök, ya ke bɛ̈n, kɔn, ye kul, aa ke dɔm ke na bät, ke yiic, Baba, wɔk ɣɔn. Na ye man köölë, ku cï riääk ke yï beer, ku cï ya bɛ̈n, cï ya bɛ̈n, acï ya päl ɣɔn, ku ke ya taak. Baba, ke ke thiëëc keek, Bɛ̈nydït, thiëëc ke, Yakoba, yan guöm wan ë liu në ye run yic. Acï ber cɔl rin wan guöm. Acï cɔl rin wan Yakoba. Acï cɔl rin wan dugit. Ke cɔl në rin ke galam, Baba. Acɔl në rin ke galam, në lëŋ pïïr. Yen galam, ɣɔn ke cï. Wal ke ka cï. Wak Nhialic, wa ya ka. Muk ke ciër, na ya ke cɔl ciër, ke ka ciër kuɔ, Baba. Baba, yen thiëëc ke ë thiak, thiëëc ka thiëëc mam kɔ̈k kɔc. Yen kɔc kan yen man thiak. Tawarek yani? Tawarek? Yen, wo cak lec, wo nyïïr ka Abuɔtdït, wo cak lec arëët. Abuɔtdït wën ka cï guëër en kɔckuɔn kedhie bɛ̈n. Jɛn ee ke diäk, ke ŋadï acuk ke luk, ka däk jɛn ee ke diäk. Wa cï däk, wa cï zet yiu jɛn ee käŋ ke dhoŋuan ke ye däk ke ye zet. Wa cï karton ke dhïc ke thabun, ku cual ke rou ka wai, wun ya bɛ̈l ke rou ka wai. Kë cï tëë thaban buŋ Ayuën, anɔŋ jënë, ku 40, ku buŋ Akuak anɔŋ jënë, 60, de bɛ̈n jënë ke diäk. Ku ke cök zet anɔŋ buŋ Akuak anɔŋ dhïc, buŋ Ayuën anɔŋ ŋuan, thabun buŋ Akuak anɔŋ diäk, ku buŋ Ayuën anɔŋ rou. Ku awai ye tök tök. Kë tɔ̈ Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wek ke ya cɔl, wek ke tɔ̈u lɔ. lɔ̈ŋ yic agut nyïïr kënë thiaak, tääu lɔ̈ŋ yic ago ke thiaak. Ago ke cï cït kënë bɛ looi thaade. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, we cï kɔckuɔn aa cak ke tïŋ. Kë jɔl aa kë tɔ̈ ke we ye nyïïr, acie bä la lëu, lakin abä la looi. Kɔckuɔn aa cïn ɣööt, aa ke yen piny, ku ka nuɛn macama keek. Na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ke we kuöt wecin, ku ba macama ë ɣɔc ëtï, ruac ke ke Uganda, ku tuɔ̈c keek, bï ke bï tëëk ke. Aca wecin lëu, ke we lëu macama alip, alip bä ke tuɔ̈c, alip ke bï lëu. Bï naŋ kɔ̈k ku bï bɛ bɛ̈n ë thaade. En ke ke kaar bä lɛ̈k week. Yadë, acie kë raan lath acie kë yen ye kë tueŋ. Kë kɔn aa kë tueŋ ë wut bɛ̈n raan tëc thïn. Kë de rou ye kuany cuk ë kuïn. Wɔ cï kuïn bei ku wɔ cï nïïm määr ë ɣöt. Amin. Wun bɛ̈n bï tëc thïn. Ayen jal kë kënë, jal kë taak kër macama. Ku ba pass, ba message ba pass, ba lɛ nyïïr tɔ̈ America, ku ba lɛ diäär tɔ̈ America, kenë Australia ku Canada. Ku we nyïïr ke Uganda, ku we nyïïr ke Kenya, agut cï nyïïr tɔ̈ Australia, ku nyïïr tɔ̈ Canada cï yök, we cuk ke lec arëët, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Wala piɔ̈ɔ̈th yum wenïïm arëët, në kë ca tak ke ye tak, miëth ye tak, ye tak raan, anɔŋ kë ye kony. Amin. Ee kë ye raan lim nɔŋ yïn, ku cak la yen thïn koor, ku në dït piɔ̈u ka yen, en ka yen piɔ̈u dhiau. Amin. Ku kë tak yïn, ku bɛ̈i ye, ee wɔ lëu man. Amin. Raan abï pïu ke la cä walë, ku në yï kë thiinden, ku na lëm ya kööl ka bï bɛ piny, ke Nhialic abï de bɛ bɛ̈i. Amin. Amin. Yen ke kë kaar bä lëu week. Yen ke të cïn e teek, yen ke abuɔdït ë kënë. Ku acïn bɛ̈n ke dhiak kë tïŋ ku keek man aa kɔc wun cï röt aa yök ke vulnerable, ke ka bï ke ke kë aa yök. Wo cuk ke lec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam wën ë nïïm ënë, an ke yär kɔn yɔm yak dap yɔu. Amin. Ku wo ca jäl yen tëdï ke lon rëër yic arëët. Masafat en ke tïŋ ka rëër, piny ë Bor ke cät tim kɔ̈k. Wo ca ke lec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. We ca ke lec, we ca ke lec nyïïr cä. Akɔn aa lɛc yen ke kë thiek cï döt. Alɛc ayan wek tuɔ̈c Nhialic. Man këc wɔ wɔdhia. Ke wɔ ye märkuɔn. Bï Nhialic bï wɔ ya kony, bï wɔ miɔɔc. De kë piɛth yak taak në tɛ̈nyduɔ̈n yic. Nhialic aya leec, ku bɛ̈ɛ̈r bä nhom, ku aya yiɛ̈n week. Ë lɔn cït kënë ka cä. Ë lɔn cït kakë ka cä cïn dɛ̈ ye raan kuɛth abë yä yuaai ë nyande. Nyïïr cä Nhialic abï wɔ miɔɔc, ku bä mɔ̈ɔ̈rduɔ̈n aa taak. Ë lɔnë abï Nhialic miɔ̈c week, ku kuanykë cök, ku kuanykë cök acä ya lɛc en ke gäm week, ku ɣɛn mɔ̈ɔ̈rduɔ̈n apiɛth aa mɔ̈ɔ̈r yuaŋ, wun cɔl Pakɛ̈k. Athiɛɛi Nhialic pïïr, we ca ke lec nyïïr cä në rin ke Bɛ̈nydït. We cï ke ɣɔɔc ku kë ɣɔn ye luel athukul yï nyagɔ̈ɔ̈r aye la dhuɔ̈k paanden. Yen kën ku cam ëmanë, acamku në rinkuɔn. Wɔ cï bɛ cam arou, cam ciɛŋ wɔ ɣɔn thiɛk week, ku jël acam rutiit nyïïr cï wɔ juëër kënë ke thiaak, ku jël acamden de manë. Në kööl wäär ë cï luel ale wɔ kɔɔr ŋadï, wɔ kɔɔr Yecu. Ke Yecu atɔ̈ kënë raan. Yecu ë jam thoŋ raan, yen ka cï we namba de Rebeka yär Kɔriɔm kɔɔr, aka cä yök. Yär Kɔriɔm ë cïn abëi apiɛth, yen we yïn ke athiɛɛi, ku athiɛɛi yär Kɔriɔm ya kën makër thiäk. Ke mïthkuɔn ka ëbɛ̈n acïn kë jël. Kë jël da nɔŋ wɔɔk tënë, ee macam të yï wɔ të cïn en ka jël wɔ da. Acan Madiŋ ë Bor, awɔ miööt wɔdhia, ku në Madiŋ kën Bor, ke cun dɛn ë yuku cam ke wɔ la gup yum. Yen we ca leec në kë ca looi, ku wɔ cïn të tɛ̈i wɔ thïn Madiŋ ë Bor, ka cïn të yï wɔ të cïn wɔ cï ɣööt ke jäl da. Awɔ ye tëc cäri. Ke kënë yen ke kë thiin dan nɔŋ wɔ, ku mïthkua abɛ̈n kedhia në rin ke Bɛ̈nydït. Amin. An ke Rebeka Abuɔl Deŋ Bara Tiŋ Jɔl Aliɛɛr, an ë tiaat në payam Kolmarek. Thiɛɛi Nhialic pïïr, aya lɛɛc mïthkiɛ̈. Ee nyïïr cä ke dhïïth tɔ̈ aɣeer, tɔ̈ ke nou, tɔ̈ ke Uganda, ke ka ya lɛɛc kë cä luɔi wɔɔk në rin ke Bɛ̈nydït. An ë la amaat ë kööl wäär, Abuɔrdït aya kun ɣööric, ala lian ë mac cä mac ke guöör piny në rin ke Bɛ̈nydït. Aya Abuɔrdït Kuaŋ Akuëi, yïk thuëëc tënɔ ku yïk jam yïk wuöördït. Ku ya lian ye lɔ ba ke mat de looi në rin ke Bɛ̈nydït. Guɔ lueel, an bï tɔŋ la mïth cä anyiɛɛi ke anɔŋ kë bï looi. Ye kuɛth cuïn alë. Ku na ya kema, kë bï jɔ cie gur piny adï, kë ma cä ma bän ŋɔ̈ɔ̈n adï wun tueŋ, në rin ke Bɛ̈nydït. Aluel alooi tim, tim aya ke looi lon kë wur, në rin ke Bɛ̈nydït. Ku kë ba jäl kuɔm ke nïïm, man ë jäl wun tueŋ miäk, man cïn ë cuïndië bɛ̈i ba la thën wun tueŋ. Bï jäl guɔ ŋïn kë wäär ë luel aya kën ɣööric, në rin ke Bɛ̈nydït. Ee kënë aya lɛc mïthkiɛ̈, acïn ë piɔ̈u mit. Anɔŋ raan ë cɔl Amuɔny Gɔ̈k, aluel wën ë bɛ̈ny Athiaŋ nyan ë bɛ̈ny ya. Go lueel Athiaŋ nyan ë Manyaluɔŋ. Kɛn ŋën, go jäl kën wën ë bɛ̈ny Athiaŋ, ku ke raan ë cɔl Ajïnh Jul, Ajïnh Jul. Go lueel ë man cïn a jäl gäm ba nyan Manyaluɔŋ thiaak wën ë bɛ̈ny Athiaŋ nyan ë bɛ̈ny. Ë man wäär cɔɔl lar, aya lueel aye, ɣɛn guöör kɔc. Aman ë kema ba guöör piny ë nïn ke ke dhïc, cï bï ba lëu në rin ke Bɛ̈nydït. Ku cuïnë, aba la run kueek, aba la cɔɔm ya köl wun kueek, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë kënë aya ŋɔ̈ɔ̈th cï nyïïr kek ka cï yöt, wët amɛthken abɔ̈ ku nyïïr adhiac ke bɔ̈, nɔŋ kë piɛth bï ba jɔt, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An tiŋ jam tënë, an tiŋ wun Thiäŋ Gäk, ku an tiŋ wun Ayɔm Anyaŋ, an tiŋ Majöŋ Kuɔl Akëc. An tiŋ Nyɔŋ Anyin Nhial Liɛr Wulaŋ Ayïn Anyaŋ. An cɔl Akir Gäk Ja Wulaŋ Kɔl Ŋäär. Kɛn tïŋ, an man Alier Nyɔk Jïrkït në rin ke Bɛ̈nydït. Ëman, yen ciën puɔl ë cie diɛɛr ke yï Nyɔk Jïrkït ë cï la, wa tök wa, wec wa ŋïn ya, wa mam ku wa dhiau. Ku tëthiin bɛ̈n ë cïn abï jɔt miäk köl, ba ca le run kueer, cï bï ba thaal en ë Madït. Man cä wɔ wa nïm cuɔk tɔ mïth ake kuɔŋ, ayï luel aka nɔŋ ɣöötken ka Abuɔrdït, abuk jɔt ë cäär yic aka ba ŋïn miäk köl wek ë dɔm. Ala lai ku abï la wun kueer, ku ke bɛ rëër bɛ wä, aman ë töŋ liu wee thukar. Thukar ba jäl a cɔm ya köl. Ë döŋ wei ŋadï, ë cuït cök, ë le bɛ rɛɛt guɔ jäl lɔ ke cïu kek kɔn daai të ben Alian, ben kɔn lɔ ke ma Alian jɔ guɔ luel Adïndït, ya ke ben rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Jam diɛ thök. Zet ke kënë, ë dhïc ku ŋuan, bï jäl a bï këden jäl bɛ la riɛl raan, ben ka të cï tëëk en. Lɔm karton ke diäk ke thabun aka ke buŋ akuak, ku karton ke rou aka ke bal thabun. Apiɛth, wɔ tɔ̈ dei, cï diäär lɔ nɔ diäär ke wuɔ̈t diäk ke tënë. Ca tɔ̈, wɔ kɔn ke bï ŋa kuak, ca tɔ̈ tënë, wɔ tɔ̈. Rɛn de yen ka ye lueel, ku dɛn bï duŋ bï jäl. kɔ̈k aa jäl.